Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ wa kyumwa wa matukũ 12, mwaka nĩ kana mwai nĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023. Nĩenda kũkethya watinda ata. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩwethĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ saa ĩseo yavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nũkwĩthĩwa itetheesya kũalyũla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na eka twambe kwona katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũkunĩkĩli kwonany'a ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Ene nthĩ ma makutano ma ũtooni Kangundo kũweta maũtandĩthya moo nĩmaendee naĩ kwĩthĩwa mate na mwaki wa sitima. Ndongoi ya Wiper kũweta atongoi ngũa Azimio mekonie maandamanonĩ na ĩngĩ mathũkũme na silikalĩ nĩ kwĩvulany'a kwa Kalonzo kĩlungu ĩkũmbĩ ya siasa. Na silikalĩ kũweta nĩ kũseseea ala akũũ kumana na maũmũ ala mamekũmbĩla. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nĩnaũthokya ngũmanyĩthye. Mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtũku, ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũnakwatie ripoti kuma kwa komitii ya maũndũ ma kũsisya maũndũ ma ũthũkũmi wa mĩtokaa na mashinĩ ingĩ, vala maũvoo mekwonany'a kana vena ngalĩ syalekeelw'e ũtũmĩi mũthũku wa mauta ma petroli ma ngalĩ isu, ũng'ei wa malĩ ya sivitalĩ, na ũthooi wa mashinĩ sya mathooa mongelange, katĩ wa maũndũ angĩ. Komitii ĩsu nĩyendekethisye kũlũngwa kwa mũvea wa ũkui katĩ wa mĩvea kana maũndũ angĩ. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Oneena na kameme kaa kavindanĩ kala twetambũka kũthũima ũw'o wa walany'o ũla ũnaumiswe nĩ kamitii kala kanaseũvĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ĩĩ, Julius Makau Malombe, ka kũthũima ngalĩ, mashine, na mĩio ĩngĩ ya serikali mwaka wa 2022, Kampeli Mũnyambũ, na ũla nĩ memba wa kamitii kaa, nĩwaweta kana malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtũku tũnatũmĩkĩte naĩ, o vala ũlũsani ũnekathĩĩte mũno. Na wasisya Land Rover teno yĩ vaa ĩtina wakwa, nĩ Land Rover 110, na vandũ va myaka karibu ĩna mĩthelu, ngalĩ ĩsu yandambiwe vu, na ndyathi. Na wasisya side, vaya side ĩla ĩngĩ ve ĩngĩ yandambiwe vu, ve syĩndũ mbingĩ tũneethĩie syĩthũkĩte. Kĩmwe, nĩtũnaendie twethĩa ngalĩ 68 ila itaĩ katika handover report ya ngavana syĩ na ivo, syaĩ vo katika handover report ya ngavana ya 2022. Na twatata kũmanza kũla syĩ, twaikwata, na actually, ve imwe sinaende na sikaumaalw'a, na ingĩ sinatũngawa ũtukũ. Kameme kaa nĩkakũsĩĩa ngalĩ mbee wa 15, ila nĩ mũthemba wa maloli, matinga, tiva, ngalĩ nini, o vamwe na ngalĩ ingĩ na ila syĩ maovisinĩ amwe ma serikali vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi, o vamwe na garage ĩmwe. Yayo ĩ Nairobi kwa mekanika. Ĩ ngalĩ ĩsu ĩkomete vau, nĩnanyusaa petroli wa diseli na yũnyw'a petroli. Yũnyw'a mauta elĩ kũndũ kwĩlĩ tofauti. Ve ingĩ na actually ĩnyw'ĩte more than ngili 245,000 ila yonthe ĩtũmĩte. Ve o ngalĩ ĩngĩ ĩ Simba Motors, nayo pia ĩtũmĩte more than close to another 200,000 yĩ Simba Motors Nairobi, na ĩnyw'a mauta Kitui. Na twasisya twethĩa ona ve na engine, ve na generators ingĩ syĩ vu Kitui around kũndũ kũna, ila sinanyusaa mauta excess ya tangi syoo. Ĩmwe katĩ wa ngalĩ ii nĩ mbumye maaũ, na vala imwe inawetawa ta syathelaa mauta na kũsukumwa mũvaka maovisinĩ ma serikali kana isesenĩ sya volisi na kũtiwa vau ungu wa ũtongoi mũthelu wa Charity Kaluki wa Ngilu. Kamiti kaa ĩngĩ nĩkanathĩanie kana imwe sya mashini ila syetawe sya sivitalĩ ta itaathũkũma mũthenya o na ũmwe, o vala ingĩ syathooawa na mathooa me ĩũlũ mũno. Mũnyambũ nĩwaweta kana imwe katĩ wa kandarasi ila inathũkũmawa nthĩnĩ wa ũtongoi ũũ mũvĩtu inaĩ sya ũmanthĩ wa mbesa katĩ wa ala mathũkũmaa kandarasi ii ĩndĩ ti sya kũmũtethya mwene nthĩ. Ngalĩ ila tũneethĩie ikomete garage, ũkwĩthĩa ngalĩ nĩ mauta yathelie na ĩ garage, kana ngalĩ nĩ mauta yathelie ĩ karibu na polisi na yasukumwa yatwawa polisi. Nĩ ngalĩ mbingĩ na matinga ta amwe me Kavati, wathi wakũna ĩtinga kĩdoko kĩkuma. Na kaunti ya Kitui ndĩthi mbee nũndũ mbesa syĩthi na andũ mĩfukonĩ. Ve project ingĩ tũnaendie twasisya. Kwa mfano, nũndũ wa negligence ya ũtongoi, nĩtũnaendie twai vandũ, nĩtũnathyũũka polytechnics, tũthyũũka masivitalĩ, twai twethĩa mfano, ve machinery, kĩndũ ta X-ray. X-ray yaendie yakua, yaetwe, yaiwa sivitalĩ, na ĩ nza, na ndĩthũkũmaa. Nũndũ kĩeleelo nĩkĩ? Kĩeleelo nĩ mũndũ ũla approach ose mbesa, na ũthi, na ũmĩtia vu nũndũ ndĩnaĩ na mũvango. Twai twethĩa ona machinery ingĩ ta machine sya kũvũa ngũa, syendie syaetwe sivitalĩ nũndũ syĩkwendekana, tondũ kĩeleelo nĩ kũsupply. Na thooa exaggerated, na we mũndũ amina kũsupply osa i mbesa. Ndeũmanya mwene nthĩ kana nũkwenda kũthũkũmwa, kana ndakwenda. Twethĩa yu X-ray, machine ĩsu ya ngũa, laundry machine, syetiwe sivitalĩ, na nũndũ ve kĩtumi kya kũetwe vo na vai sitima, ĩkwetwe yũndambĩwa na yĩkwĩsa kũkuwa nĩ sivitalĩ ingĩ, na mbesa sya Kitui sikwambĩĩa kwaĩa myanyanĩ ĩsu. Tika ungu wa mwene kĩvĩla wako Stephen Wambua nĩkanendekethisye mũvea wa ũkui kũthĩnĩkĩwa kwa kũseũvw'a kwa ngalĩ ii, o vamwe na kũĩvwa kwa makoani ma insurance ala matiiwe mataĩvĩte nĩ serikali mbĩtu. Ũu wĩũka ĩtina wa kamiti kaa kũthũima kana serikali ĩĩ yĩna ngalĩ 320, na vala ngalĩ 252 nĩsyo inonekie o na nthĩnĩ wa ripoti ya kũnengeleanĩlya ũtongoi kana handing over report, vala ngalĩ 68 itanaĩ katika ripoti ĩĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩtiana na ngewa ĩsu ya Lina Mũsangi nĩ kana ene nthĩ kuma makutano ma Ũtoonĩ Matungulu ya ũthũlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masaku nĩmateta kumanwa na kũlea ũkwata mwaki wa sitima myaka mingĩ mĩvĩtũku. Aa nĩmaweta kana sokonĩ woo mũnini ũla makũnĩaa viasala wĩthĩĩtwe ũte na maendeeo o na amwe, na kĩĩ kĩũtũnga ũtandĩthya woo na ĩtina kwĩthĩwa maivinga maviasala moo tene na kũthũkũma mũthenya ĩla kwĩna kyeni. Boni Mũtĩsya nĩwavika sokonĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mĩthenya ĩendee na ũsonga na myaka kũvĩtũka, ene nthĩ ma vaa meweta kana nĩmekala matukũ maingĩ kĩvindunĩ mena mwaki wa sitima vakuvĩ nao na mayaĩsa kũũkwata sokonĩ woo. Mailasimĩka kũvinga mawĩa moo tene na kwĩnũka nongi kũthũkũma mũthenya ĩla kwĩ kyeni. Kĩĩ meweta kana kĩetete ũkũno mũnene kwoo maũndũnĩ makonetye ũtandĩthya, kwĩthĩwa kavindanĩ kala mavikĩa na ũvinga wĩa nomo andũ maumĩlaa wĩanĩ na kwaa kũla meũthooa. Na nookie vaa 2010, nĩw'o natũie kũũ. Na ĩkwookie ituĩ sya sitima, na tĩyaĩsa ũkwata sitima. Waya wavĩta, na tĩyaĩsa ũlekelw'a sitima. Soko ĩla yĩ vaa tĩvungaa saa 2, nĩkwĩthĩwa saa isu nĩw'o andũ maitũ mendaa maumĩla mawĩanĩ, matũeteete mbesa, na tũivunga tene nũndũ wa kwata. Lumĩka mwisi ĩima ĩyenziwe, o na yesa ũvikĩĩa kũũmĩĩa mũndũ nthĩnĩ, tũnesa ũlinda na makoto nĩ kana andũ maitũ maeke kũũmĩa. Nĩmaweta nĩvatonyeka soko ũkavikĩĩa na kwĩana na mawĩa maingĩ kũendeea na kwongeleka ethĩwa makakwata mwaki wa sitima. Ĩndĩ kwa oyu vai kĩndũ kĩnene kĩendeeye kwĩthĩwa mataakwata mwaki ũũ wa sitima. Mwaki ũkavika business vaa ona soko ĩno no ĩthanze nũndũ wĩsa ĩthĩa ĩtekĩa mawĩa maingĩ, inosi tĩkekĩa, mbetri tĩkambĩsya ũchaji. Saluni tĩkekĩaa, ona machine ingĩ sitũ tangĩ ta ũĩte machine ta ii o nyũmba syaĩlĩte imwe ithũkũma vaa, syaĩlĩte imwe itethya kĩsio. Sya welding. Ithyĩ ta mũika twĩthĩĩtwe na ĩvinda yũmũ kĩsionĩ kĩĩ kitũ kya Ũtoonĩ, nĩkwĩthĩwa sitima vaa ndũkaa, wavĩtie ĩmwe twĩntha twambĩĩe o biashara sitũ tũkaeka ĩkala idle. Na ĩla mũndũ ekala idle, ĩw'o wambĩĩaa ĩka maũndũ angĩ mathũku. Kwoou ndiũkũlya tũvikĩw'e sitima vaa, tũvingwe onentha no inyozi, movie, ũkethĩa andũ no mekala me busy, mũndũ emanthĩte ĩkũmi yake. Na kĩla kĩngĩ, vaa venthaa mota siũngamaa vo na sii shelved. Kwoou tũũkũlya twakĩwe shelved ya mindo ya mota syekaũngama syũanĩ. Vaa andũ ĩmavĩĩaa mũno vaa meteele ateja ma mota. Kwoou tũũkũlya MCA Lucky atwĩkĩe shield vaa. Na Mulika Mwinzi ookie aũngamya kĩtuĩ vau, na athi myaka ĩtatũ nthelu. Ũu tũyĩsĩ mũvango wake ĩ mwaũ. Twenda Mulika Mwinzi nũndũ wa kwĩtha kũu kwĩ insecurity mbingĩ, na wĩthĩe ona wĩthwa ũtukĩĩtwe wĩna no risk nũndũ no wĩthĩane ona mũndũ kĩvindunĩ akaũvena. Kĩla mekwenda mũno nĩ maũseo ala mavikĩa na ũnengwe na kwĩwa kana ve na wĩkwatyo mũnene wa ũkwata mwaki wa sitima, kwĩthĩwa mawatho aa onthe matasya matunda namo kwĩkala meteele. Ũndũ wa ũu tũyĩkwenda taa, na tũikwenda sitima kĩsionĩ kĩĩ kitũ, soko ĩno yitũ ya Makutano ma Ũtoonĩ, tũikwenda sitima. Tũyaĩwe sitima matukũ maingĩ, na tũikengawa kĩla ĩvinda mbesa nĩsyalikile twĩkĩĩwe sitima, na tweewa twake twĩkĩe wiring, na ĩtweekie. Twĩna myaka 10 twĩkĩte wiring, tũtakwata taa na tũtakwata sitima. Mateta kana nĩvatonyeka makethĩwa me kĩsionĩ kĩla kĩtakwataa maendeeo kwĩthĩwa kĩ ũtee kana kĩ mũvakanĩ wa ilio mbunge ilĩ. Lelũ ndũseũvw'e na tĩyĩkĩwa sitima. Nĩkw'a ndona sitima. Ona kĩkĩa kĩtuĩ kĩĩ kya Mũmulika Mwinzi nyie ona etha ndinekĩwa sitima, tyo none kyeni. Na tĩyĩka ĩtaw'a kula na kĩndũ na tĩile ũkyona. Nyie nĩkwĩta ũu nĩkwĩta na nĩina ndata nĩsokethie ũmbavate sitima. Ngewa ya mwaki tĩtũĩte tĩtaw'a kula na mwaki, mwaki, mwaki saa syonthe. Na tathĩnĩie vaa katĩ, kasio kaa kaitw'ĩka kasio katenge. Ndyĩsĩ tatengiwe na ata, lakini masisye matũsingatĩe ngalĩkonĩ ya mwaki. Ũ mwaki wamba ũtũvikĩa na eka maũndũ. Kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kumana na maandamano ala maendee kũtwaĩw'a nĩ ngwatanĩo ya Azimio ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nũnawetie kana atongoi onthe ala asakũe ungu wa ngwatanĩo ĩsu nĩmaĩlĩte kwĩkonia na maandamano ala meũtwaĩw'a vala mĩthenya yĩana vau ĩtina. Ĩngĩ, Kalonzo ũnawetie kana magavana ma Ũkamba ala asakũe ungu wa kyama kya Wiper nĩmaĩlĩte kũthũkũma na silikalĩ. Kũu nĩ kũweta makwĩlĩ kwa ndongoi ya Wiper, Kalonzo Musyoka, nayo mũthya wa magavana ma Ũkamba ungu wa Wiper meĩsa kũũngamĩla ngalĩko yĩva? Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa na Benjamin Mwaka. Gavana yoyote alichaguliwa na tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya ama ODM ama Wiper, yeah? Gavana, si tunawajua? If you cannot join this proper struggle for your people, wengine wanakubali, utakubali, utachaguliwa na kina nani tena? Ũũ nĩw'o ũtũmani wa mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa ateti ma ngwatanĩo ya Azimio ala mevithĩte ĩtina wa ngwatanĩo ĩĩ mũthenya na ĩndĩ wĩoo methaithĩla wĩĩnĩ kwa silikalĩ na President William Ruto. Ũtũmani ũũ ũivikw'a kwa magavana aingĩ ma ngwatanĩo ĩĩ ala kuma manyuvwa mamũie kwina mwalĩ wa silikalĩ no kana kũthũĩa kaunti syoo maendeeo. Ndana ĩngĩ no ũseo kũweta kana magavana onthe ma kaunti sya Ũkamba, Daktari Julius Makau Malombe wa kaunti ya Kitui, Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni na Mwandu Wavinya Ndeti wa kaunti ya Masakũ nĩmatangaasie sanzũ kana maina mwanya wa kwĩkony'a na mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei kuma tene mũno. I listened to you yesterday on TV when you are talking about the fiber optic program which you have initiated, and I was very, very impressed. If that happens, 2027, wale wengine watasema sisi tumeinua mkono. Nanye nĩnaisye, tũneeie mbaĩ ĩno twĩmatwaa silikalĩ. Tiw'o? Tũnameiie tũyĩkala mang'alatanĩ myaka ĩngĩ. Doctor Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya now. And we have to work with him. Ũneeni wa Kalonzo kwa ateti ma Azimio ala me nthaainĩ sya silikalĩ kana nĩmaĩle kũna nza kwĩ tene nĩkwĩthĩwa maikanyuvwa ĩngĩ nĩ kĩvathũkany'o na ndeto syake o sya mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu e mathikonĩ amwe kũya Mbooni, kaunti ya Makueni, vala ũnawetie nũnengete magavana ma kaunti sya Ũkamba mwanya mathũkũme na silikalĩ ya katĩ kwondũ wa vaita wa mwene nthĩ. If it is governors' conference, and I knew that Governor Wavinya and Junior had to go because they hold the respective, they have certain posts within the Council of Governors, and they had to be there. Na nĩtwameie ta magavana no vaka mathũkũme na serikali ĩla yĩvo. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei, no magavana ma kũtala ma Azimio ala methĩĩtwe mayĩkũnya na mbũmbano ii. Aa nĩ vamwe na ngavana wa Kisii Simba Arati, Ochile Oyako, ngavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, na ngavana wa Kisumu Professor Anyang' Nyong'o. In the NARC government, within a matter of 2 months, free primary school education. Wananchi wanasema kwa sauti moja, waende, wateme nani? Waende. Bei ya unga, njaa, ukosefu wa kazi inatuhusu sisi. Na hakuna mtu anaweza kutusaidia labda baba. Ruto, we are telling you, we are not afraid of you. We are coming. We are coming. We are coming. We are coming. Ĩtelemya yĩĩ ya Kalonzo yĩatĩĩie ndeto mbyũ sya ndongoi ya ũlei Raila Odinga, ĩla kyumwanĩ kĩĩ ĩtangasie mĩatĩanĩo mĩvyũ nthĩ nima ĩla ĩkeenĩwa na kĩuutani kya ũmbano mũnene vaa mũsyĩ Nairobi wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Take note that on the 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. Syĩndũ kauta ila ũteti wa ũlei wĩũleana nasyo nĩ ĩtambya ya President kũendeesya ĩseso ya kũseũvya nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC, kwĩkinyĩa kwa ngalama ĩũlũ wa mĩkalĩle, kwambata kwa mauta na mathooa ma syĩndũ ta mbaa malĩu, ngalama ĩũlũ ya kĩsomo, katĩ wa syĩndũ ingĩ kauta, vala meũweta no nginya mamũlasimĩthye President William Ruto akunĩkĩle syĩndũ ii nĩkwĩthĩwa nũtw'ĩkie mbaa matũ. Bwana Ruto hajasema chochote, amekaa kimya, amezidi kufanya mambo yake vile anapenda. Maji hakuna, chakula hakuna, kitu kimekuwa adimu zaidi. Na wewe Bwana Ruto unapiga tu porojo na propaganda hapa na pale. Na Raila nũwetie ũte wa mĩatĩanĩo ĩĩ o mĩtũkĩ nũkũtavya aatĩĩi make syĩndũ na mbaa malĩu o ũndũ ũmwe na maũthũkũmi ma kambuni na ila ũkwenda maeke kũitũmĩa kwa kĩla ũkũweta ikwatĩanĩte na silikalĩ kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Na yu ĩkũlyo nĩ yo President William Ruto nũkwĩsa kwĩkĩwa nzeve na kwĩthukĩĩsya wasya ũũ wa ũlei. Kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hawa watu. Na tuambie nyinyi, hiyo kampuni mwache, hii chakula msikule. And nobody, let me repeat, nobody, let me say it again, nobody is going to threaten Kenyans. Nobody is going to drive in this country using impunity. Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka. Ĩkũmbĩ ya siasa ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya alilikana wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Nzomo ĩtina wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũiendeea nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩwatavya ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga kana mĩao ungu wa kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani ya IEBC yĩĩsa ũkonzwa kwĩanĩsya mawendi make. Aitetea matambya make, Ruto nĩwaweta kana katiba nĩkawetete nesa ĩũlũ wa walany'o wa kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani ya IEBC. Hapo kwa yale mambo ametutendea. Excellency, we are happy to have you here today. And tulitumwa baba akatuambia asante na tupitishe BBI. Lakini Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka twĩtye ũekeo kumana na thĩna ũsu wa wasya walika ngewanĩ ĩsu. Tũiendeea nĩ kana silikalĩ nĩyakũlw'a kwĩkĩa kĩthito kũlilikana vanene ngũmbaũ sya Kenya vamwe na mĩsyĩ yoo kĩthitonĩ kya kũlilikana mĩsingi mĩlũmu ĩla yeekiwe nĩ ngũmbaũ isu vaa Kenya ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya amũika. Ũu waneenwa nĩ Parmenas Nzuki, na ũla nĩ mũandĩki mũnene wa mavuku makonetye ngũmbaũ sya Kenya na amũika kuma kauntinĩ ya Kitui, vala aweta ona kwĩthĩwa kwĩna masikũkũ ma kũtanĩa ngũmbaũ isu, silikalĩ ya Kenya ndĩthĩĩtwe ĩyonany'a kĩthito kya kwĩlilikana vena vata wa kwĩkĩa mawalany'o meũ ma kũlilikana na kũtanĩa ngũmbaũ vaa Kenya. Onesmus Kyalo, mũandĩki witũ wa maũvoo. Parmenas Nzuki, mũandĩki wa mavuku makonetye ngewa ya ngũmbaũ sya Kenya na amũika, nĩ ũmwe waandĩkaa mavuku na kwĩw'a silikalĩ ya Kenya ndĩthĩĩtwe ĩlilikana ngũmbaũ sya Kenya ũndũ ũla vaĩlĩte, ona kwĩthĩa kwĩthĩĩtwe na masikũkũ ma kũtanĩa ngũmbaũ isu vaa nthĩ ya Kenya. Ĩiweta kana imwe sya ngũmbaũnĩ ila syĩkie maũndũ manene vaa nthĩ ya Kenya ithĩĩtwe iteũlilikanwa na kwosa ĩtambya ya kũandĩka mavuku makonetye ngũmbaũ isu ta nzĩa ĩmwe ya kwililikana na kũthuthya amũika ala me na inengo, o tondũ ũkũelesya. Kũlea kũ recognize our heroes, twĩthĩawa twalea kũ recognize our future. Nũndũ heroes maitũ nĩmo maseteaa base for our tomorrow. Kĩndũ kĩla ũkeeka ũnĩ kĩvangĩwa sua. Safari ya kesho hufungwa leo. Kwoou our heroes nĩmo matũsetete base. Na twamatheelanga mathũkange vo tũkinyĩte kyaũnĩ? Twatw'a tũkinyĩte nzevenĩ. Kwoou twamba kũ stand. Subsequent governments nĩmaneeneaa mũno about heroes maitũ, our legends, but they do little. Mekaa vanini mũno vyũ kũmausu. Ngelekany'o nzeo ya ngũmbaũ ila italilikanwa kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩ Benson Masiano, ũla waĩ mũsembi mũnene wa masemba maasa kuma mwakanĩ wa 1980 mũvaka mwakanĩ wa 1990, na ũla masomaa ĩmwe nĩwoonie ngũmbaũ ĩtalilikanwa vandũ nĩ silikalĩ, na atw'a sila wa kũandĩka ĩvuku ĩmũkonetye vamwe na masemba onthe ala wasemba vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ sya mũingo, vala wasembie semba ya World Half Marathon Champion na atongosya kwĩ mwakanĩ wa 1992, na ĩndĩ Benson atiwa nĩ thayũ matukũ 24 mwei wa 9 mwaka wa 2003, na ũkewa wake wathelela vau, na nĩkyo kĩtumi kya kũkũnyw'a ĩvukunĩ ĩĩ ta ngũmbaũ. Mwanake ũsu kuma twĩ primary school, ona school, mathaũ masembwa mbaka ila syetawa triangulars, mũkomanie primary, secondary na tertiary institutions, ona saa ingĩ na asikalĩ. Vai mũndũ yatia Benson Masia. So, no kana asya nethĩa, people are about not to remember story ya Benson Masia nesa. Na nathi kwĩ mũka, naendie na meet the wife. Na anake angĩ masembaa matetheesw'a nĩ Benson Masia. Nze race ya Benson Masia, Stockholm Marathon, Honolulu Marathon, na ĩndĩ na manage kũ feature ngewa ya Benson Masia in this book. Nzuki aiweta kana ngũmbaũ ta ii nĩsyaĩle kwĩkĩwa mavukunĩ no kana kũlilikanawa nĩ nzyawa syũkĩte. Kwĩ legends aingĩ mũno moyaa o vaa nzĩanĩ. Na moyaa nzĩanĩ no kũlea kwĩka ata kwĩkĩwa into record. Moyaa nzĩanĩ nĩ kwĩthĩa maya amplify kĩla mekaa. Ona vala, you know, ndunia no yũlwe, lakini Ngai ti ũkamalilikana. Nthĩnĩ wa ũandĩki wa Nzuki, nũkonetye amũika na mũno kũsũvĩa mwanya woo ĩla mamina sukulu, na mũno kĩlasi kya form 4, meteelete kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene. Nthĩnĩ wa ĩvuku ĩĩ, Nzuki nũwetete kana amũika aingĩ maĩaa mwanyanĩ ũsu wa kwĩyũmbanĩsya kũlika ĩmanyĩsyonĩ nene, na ũla mwanya ũsu ũvatisĩte ta freshman encounter, o tondũ ũkũelesya. Freshman encounter to the academia, freshmen na andũ ala me mwaka wa mbee university. Lakini nendie kũtoa meaning ya freshmen, nasya na andũ ala makũlũtũ matesĩ syĩndũ. Na yu nĩmyosete ta andũ ala me kuma sukulu, vu katĩkatĩ wa kuma sukulu na kũthi college. O na wĩ o vo, nĩwamenda amũika kwĩyĩkalya nesa, mate kũkusw'a nĩ mĩtandao kũlika maũndũnĩ mathũku. Yu our youth mate na proper guidance kana awareness, na vate na nzĩa sya kũ regulate kĩla andũ matonya kũ access at particular ages, mavinda maingĩ syĩndũ ila nzũku nĩsyo isembewa mũno na andũ. Kwoou social media nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkĩnenee mũno katika this book. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu Onesmus Kyalo ĩtũnenge ĩvuso tũse ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũwau. vau, maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Nokili waitava kana, ũkethĩa kana kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha njũu, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa maũndũ ma ũthũkũmi wa Labour nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya andũ ala akũũ nĩmaendeea kũsesewa kumana na maũmũ ala mamekũmbĩla ũseenĩ woo mũno na ma kĩũkwati. Ũu nĩ kwĩanana na ovisaa wa maũndũ ma ũthũkũmi wa silikalĩ nene sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Peter Dylan, ũla aineenea ovisinĩ wake ũvonge wa Kibwezi, waweta silikalĩ ta ĩkũendeea kũĩkĩĩthya ilovia ii nĩsyaendeea na kũnenganwe, na o ĩngĩ kũsianĩa andũ aa na kũnyamaw'a mĩsyĩnĩ. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Aineenea ovisinĩ wake ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Peter Dylan nĩwaweta silikalĩ nĩendee kwĩkĩa maũlany'o methĩa nĩ kũĩkĩĩthya kana mbesa sya andũ akũũ iinaselewa. Dylan nĩweta kĩĩ kumana na kwĩtha ũũ now'o umo wa ũkwati wa atumĩa na amwaitũ aingĩ ala mavinda maingĩ matethĩawa makũna wĩa o na wĩva kũkwata ilovia. Serikali iko na mikakati kuhakikisha kwamba wazee wamepata pesa zao jinsi inayostahili, na hiyo pesa imetumika kufikisha ile lengo ambayo imefanya mzee aandikishwe ili akubadilisha maisha yake. Kũkonya thĩna wa ũsesei wa atumĩa na amwaitũ ala malekelwe nĩ andũ ma mũsyĩ, Dylan aiweta silikalĩ kwĩsĩla kũla kwĩ makivũ na anini moo ta ĩendee kwĩkĩa mĩvango kũĩkĩĩthya andũ ta aa nĩmanengwa ũsesei. Mzee, unaweza pata kwamba mzee anaishi peke yake. Pengine familia ilihama ikaenda kwingine na ameachwa peke yake. Watoto hawamtumii pesa ama ameseparate from hiyo family yake. So kenye tunafanya ni kwamba ofisi zetu kama za chief tupate information kwamba security ya hawa watu iko beefed up, na in case of any challenge wanapitia, idara zote zenye zinahusika na security huwa wanashughulikia hawa wazee. Ĩkinya yo yĩĩ kwa andũ ma mũsyĩ ala methĩawa na mũtuo wa kũtũmĩa ilovia ila inengawa atumĩa kwa maũndũ moo nomo ene. Wazee wanaweza kuwa wako na wale ambao wanawasaidia, wale tunaita caregivers. Na changamoto ni kwamba utapata mtu pengine hayuko hayuko na uhakika ama hasaidii mzee jinsi sheria inataka asaidie mzee. Kwa hivyo, katika kesi kama huu, huwa tuna recommend kwamba tupate barua, tukipata ripoti kutoka kwa Beneficiary Welfare Committee, tupate ripoti kutoka kwa area assistant chief ama area chief, tunahakikisha kwamba tumebadilisha wale caregivers ambao tunawaita unscrupulous caregivers, ama wale watu wa kutumia pesa kwa njia isiyostahili, tunawatoa haraka iwezekanavyo, and then tuna introduce new caregivers, wale watu ambao wako concerned na kuhakikisha kwamba wazee wanashughulikiwa kwa njia inayofaa. Rhoda Mbinda, ũla nĩ ũmwe wa asũvĩi ma andũ akũũ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, aikũlya silikalĩ kũvanĩĩa ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ angĩ ala mavikĩe ũkũũ wa kũkwata mbesa ĩtina wa ĩseso ya mũthya kwĩtha yatwaiwe mwakanĩ wa 2017. Silikalĩ yĩendee na kwĩka ũu, na yĩendee na kwongelanga, na kwoou angĩ mĩsyĩnĩ mataaoseka, nayo ĩsisye yongelange, wĩse kwĩthĩa andũ asu no meka atĩ, no kwĩ na andũ avinyĩĩe, na kwĩ na mĩsyĩ yona syana syĩ sukulu, lakini iisomekya nũndũ wa mathĩna. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Vena vata wa silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũtetheesya kũkĩlya ikundi sya kĩmbene na ila iseũvĩtw'e nĩ ene nthĩ kĩthitonĩ kya kũtetheesya amũika, andũ ala avinyĩĩe mũno nĩ nzaa, na amanyĩw'a ala asyai moo mate na ũkwati wa kũĩva mbesa kana fisi wa sukulu. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA Molote na kyama kya Wiper kuma wodinĩ ya Nguni ĩla yĩ Mwingi Mwandu, Faustina Mwende Salu, kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kĩkundi kya kĩmaendeeo kya Mwangaza Initiative sokonĩ wa Nguni. Lina Mũsangi nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Oonena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kyathĩ kĩĩ, Mwende nĩwamathuthie ene nthĩ ũndũ ũmwe na atongoi ma kĩsio kĩĩ maikaetĩkĩle kũlikya ũteti kĩkundinĩ kĩĩ, na kĩla kĩtongoesw'e nĩ Elias Musyoka nĩkw'o kwĩthĩwa nĩ ũunĩko mũnene kũla kwĩ mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ, na kwĩthĩwa kana nĩ kĩmwe katĩ wa isio ila mbinyĩĩku mũno nĩ mathĩna kĩvathũkany'o mevo ma nzaa. Kavindanĩ kau nĩwaumya ũkũlyo kũla kwĩ atongoi ma kĩsio kĩĩ ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩle na kũkwata mbau kĩkundi kĩĩ, no kana kũĩkĩĩthya kana nĩkyaendeea na mbee kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ nĩwaendeea na ũtetheka. Kwa andũ ala ma ngoo ya ũlau, maikethĩe na kĩnene kya ũthũku nthĩnĩ wa kĩkundi kĩĩ, nũndũ kĩkundi kĩĩ ti kya siasa. Kethĩa na kaũ nasyo mũkwasya nĩ kya siasa, vaa vai ũndũ wa siasa, nĩ kũtetheanĩsya. Nĩkũlasya andũ ma ngoo ya ũlau ala maumĩte Nguni ward, o na ndee, tũtetheanĩsye nĩ kana wĩthĩe nĩtwa support kĩkundi kĩĩ. Maũndũ ala maumĩla maseo makavalũkĩla andũ maitũ, na mwĩsĩ mũno mũno w'o mũndũ wa kũlasya makaa atatũ no kwake. Kwoou nendaa kwasya atongoi ala me vaa na ala mũte vaa, mũmanye kana kĩkundi kĩĩ nĩ kitũ, nĩ kya mwana witũ wa Nguni, na Mwangaza Initiative yumĩtye, members mayo nĩ ma Nguni ward. Nake Mũlinge Kĩniuna, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ kya Mwangaza, nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkumbũlĩtwe nĩ mathĩna maingĩ mevo ma nzaa, ĩla ĩmavinyĩĩte mũno ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kwa kĩĩ. Kĩkundi kĩĩ kyaseũvw'a nĩ kenda kũmũtethya mwene nthĩ. Kĩeleelo kya Mwangaza Initiative nĩ kũtetheesya andũ maitũ ma area ya Mwingi, especially Nguni, nũndũ wa mathĩna ala twĩthĩawa namo, mathĩna ma nzaa, mathĩna ma visi, na mathĩna maingĩ ala me kũu kwitũ. Nũndũ generally, kana naturally, we are disadvantaged. Ũkamba wa kũu kwitũ Mwingi, na particularly Nguni ward. Mbee, nĩtũnethĩĩtwe kũte na mbua. Yu andũ mena thĩna wa nzaa. Na ĩũlũ wa vau, kwĩna thĩna wa visi, nũndũ andũ mena mbesa. Na twambĩĩa kĩkundi kĩĩ kuma vaa, twĩsĩ kana kĩthi vaasa. Tũneene na andũ ma kuma nza, matũtetheesye, donors from all over the world, nũndũ kĩkundi tũregistrĩte, nĩ kana namo matũtetheesye kĩla tũũkwata, tũtetheanĩsye na atongoi ala angĩ, and the people of goodwill. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Nguni, Mwingi ya Katĩ, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Ekali amwe ma Githurai 44 nĩ matwaĩĩsya maandamano ĩtina wa kĩla meũweta ta volisi kũlea kwosea ĩtambya mũndũ ũla ũnakomboethetye ĩvuti mwĩsilwa ũmwe wa ũng'ei manathie na moaa. Ekali aa measya nĩ manenganĩte maũvoo kwa mũvea wa Ĩsalũ sub-county-nĩ ĩsu ya Kasarani, na yu syumwa kauta nĩsyathela na vai ĩtambya yaaĩsa kwoswa vala sub-county commander wa volisi ũkwasya vai livoti ya kũnwa kwake na no maendee na ũkunĩkĩli wa mwene wa ĩvuti yĩu yĩũwetekana yakomboethetw'e. Na ni huzuni kubwa sana kwa sababu hii kesi inajulikana. Hii kesi imeripotiwa, serikali wanajua wahusika, na tuko na huzuni sana na tunataka sheria ichukuliwe. Sababu hawa wamehusika kwa hili jambo ni watu wamekuwa wakitumia vijana wetu vibaya. Mimi kama mama nasikia niko na uchungu kwa sababu kumpoteza mtoto sio rahisi. Hatutaki mtoto mwingine, kijana mwingine atumike, apoteze uhai wake kama huyu wetu. Nilisikia na rumors katika area hii, kwa hii kijiji ambayo tunaishi, kuna bunduki ambaye imepewa Michael Mwenda ikiwa security. Na mwisho nikasikia imetoroka na huyo kijana baada ya kutumiwa na Michael Mwenda. Kutoka hapo juzi ndio nisikia ameuliwa kuhusiana na hiyo bunduki. Mimi sina mengi, lakini ningeomba serikali iweze kufuatilia hizo maneno. Juu sio vizuri watoto tukipoteza vijana kuhusiana na bunduki haramu katika area hii yetu. Kuhusu bunduki ambao ilikodeshwa kijana anaitwa Mape au Kibe. Na yule mwenye hiyo bunduki alikuwa anamkodesha anaitwa Michael Mwenda. Na Michael Mwenda ni rafiki yangu, lakini alikuja akanionyesha bunduki amepewa ni Francis Kirima, iwe security. Wakati niliona ameanza kukodesha, hata niliripoti kwa DCIO mwenyewe. Na sasa hiyo bunduki mwishowe imeua huyo kijana saa hii, alipigwa risasi huko juu. Ni kwamba ukweli tarehe 3 mwezi wa 3, mwendo wa saa 3:30 usiku, kuna one gangster who was gunned down at Githurai area, Mabatini, na kukakuwa na recovery ya a Ceska pistol. About the information being shared with the police, what I would like to say is that hakuna mtu mwenye ashawahi kuja kwa ofisi yangu na akapeana hii information regarding the firearm. Na if at all anybody had that information na ikuwe shared kwangu, I could have taken the necessary action and acted immediately. So about the ownership, the DCI is still investigating to establish the ownership of that firearm, so that if at all what you are saying is true, then we have to go for the so-called Mwenda and Kirima, so that they can tell us if they are really licensed firearm holders, how did their firearm get to the hand of the criminal? Mũsyaĩĩsya, tũisyokethya ngewanĩ ĩla nĩ nĩnaũsomea yĩthĩwa na mathĩna nĩ kana Mũsumbĩ William Ruto nĩ watavya ndongo ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, kana mĩao ungu wa kũseũvw'a kwa nzama ya ũsakũani ya IEBC ĩyĩsa ũkonzwa kwĩanĩsya mawendi make. Aitetea matambya make, Ruto nĩwaweta kana katiba nĩkawetete nesa ĩũlũ wa walany'o wa kũseũvw'a kwa nzama ũsakũani ya IEBC. Excellency, we are happy to have you here today. And tulitumiwa baba akatuambia asante na tupitishe BBI. Ile kamati ambayo imetengenezwa ya IEBC imetengenezwa kulingana na sheria na katiba ya Kenya. Watu wa Law Society walilete mtu wao, watu wa dini walilete mtu wao, watu wa bunge walilete mtu wao, public service walilete mtu wao, political parties walilete mtu wao. Mimi kazi nilifanya ni kazi ya katiba na sheria, kuhakikisha kwamba mimi na gazette hiyo jopo ambayo itatafuta wale watakaosimamia IEBC ya siku za usoni. Mimi sina mtu ambaye nimependekeza, kwa sababu katiba ya Kenya haimpi rais nafasi ya kuchagua mtu yeyote. Wale wananiambia niwache kufuata sheria na niwache kufuata katiba, ati nifuate mambo yao ya ubinafsi, ile wanataka, ambayo haiko katika sheria, jameni, hiyo sitafanya. I'm sorry. Tumekubaliana na nyinyi, mnaweza kufanya maandamano mkitaka. Na nyinyi mnajua, wakati wa uchaguzi kuna watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba kuna mtu tunamdharau. Wakati tulikuwa tunasema huyu mtu ni mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya maandamano. Sasa, si ako hapo? Kwani tulikuwa tunasema uongo? Si ako kwa maandamano saa hii? Sijui, si hivi karibuni ataanza kung'oa reli? Si hivi karibuni mnaona ameanza kupanga fujo? Wao walitumia kifua, kimabavu, vitisho na mambo yale mengine yote, wananchi wa Kenya wakakataa. Wakaenda pale Bomas na watu wa National Security Committee kujaribu kupindua maamuzi ya Wakenya, Wakenya wakakataa. Wakaenda pale kotini, wakajaribu hiyo mambo yao kule kotini, hiyo mambo ikashindikana. Sasa wataweza kwa maandamano kweli? Sasa ati wanapiga kelele, ati maandamano, ati wauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa handshake. Hiyo mnaweza kubali? Rais hapo hapo, acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni, na ujue hata ukipiga kelele, mambo ya handshake hakuna. Mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa kĩlungu kya kũea mwana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ndakĩtalĩ nũkũtũelesya ĩũlũ wa makũndũ ala makwataa syana ila syĩkwĩana. Rekei ũmũnthĩ tũwete ũvoo wa makũndũ ala makwataa syana. Ĩmwe, kana nĩkethĩawa na ĩla tũmĩtaa allergy kana mwĩĩ wako kũleana na syĩndũ na. Na twana twĩĩ nĩtũkothaa kwĩtha mwĩĩ watw'o ũtekwĩtĩkĩlana na syĩndũ ta savuni ũla keũthambwa naw'o, mauta ala keũvakwa, kana o savuni ũla ũũvũa ngũa, na ĩsu nĩtonya ũkanenga makũndũ. Makũndũ asu matetwe nĩ ĩla tũmĩtaa allergy kana mwĩĩ kũleana na syĩndũ na nthĩnĩ wa environment kana nthĩnĩ wa mawĩkalo mathyũlũlũko maitũ. Kwa kawaita, methĩawa me na ũnyeeo, na mũno mũno nĩmambĩĩaa kũũ matau, na kuma matau nĩmatonya ũnyaĩĩkĩa mwĩĩnĩ ũla ũngĩ. Woona kana ke na ĩkũndũ ya mũthemba ũsu, yaasya nĩkekwenda ũtwae sivitalĩ, wende wone ndakĩtalĩ, aĩtye nĩ ĩkũndũ ya kawaita kana nĩ ĩkũndũ yĩu ya allergy tũyĩtaa atopy. Na ethĩwa mwana akethĩwa na ĩkũndũ ya atopy, ve nĩmwĩkwatĩana na ndakĩtalĩ, nĩ kyaũ kĩtonya kwĩthwa kĩete thĩna ũsu, na matambya ala mũkwosa, na aimũnenga ndawa ĩla yaĩlĩte ĩũlũ wa makũndũ asu. Mowau ma virus vakuvĩ onthe makwata mũndũ, nĩ kana mwĩĩ wũkitane na ũwau ũsu, mũsyowe wendaa ũseũvĩtye ĩkũndũ kana tũmĩtaa viral rash. Nĩkyo kĩtumi mũndũ akwatwa nĩ mũkambi, ala mwonie andũ ma mũkambi makwatawa nĩ ĩkũndũ. Mũndũ akwatwa nĩ mũsandũkũ kana nĩ chicken pox, mũsyowe aendaa o na ĩkũndũ. Na mowau onthe ma viruses methĩawa maete ĩkũndũ. Ĩndĩ mwana akakwatwa nĩ thĩna ta ĩkua na kaũvyũvu, na ĩtina mĩthenya ĩlĩ ĩkua yĩ na ũvyũvu yĩvĩta, na ĩkwatwa nĩ ĩkũndũ mũno mũno, yu yĩthĩawa yasya ve na thĩna. Yĩthĩawa yasya mũno mũno nĩ reaction, kana nĩ mwĩĩ kũkitana na ũwau ũla wĩ vo, na yu nĩ ĩkũndũ yĩũvĩta nthĩnĩ wa mĩthenya yĩana ũndũ mũna, twasye 3 kũvika 5. Nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ, mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya mathooa kĩvathũkany'o ma syĩndũ sokonĩ wa Wote. Kavindanĩ kaa soko wa Mũkũyũ nĩũkũkwatw'a kũvingũa mwai twathi. Nzeve noyo ĩsu ngalĩkonĩ ya Emali, na vala mũlati wa kwaka soko wa kĩmatukũ aa wa Emali Fresh Produce Market wĩ ilungu ya 90 ĩũlũ wa 100 kũthela. Soko ii syelĩ ikwetwe mbau nĩ Vengi Mũnene wa Ndunia nthĩnĩ wa mũvango wa kwĩanĩa masoko vaa Makueni kana municipalities. Mũkũyũnĩ yĩ nthĩnĩ wa Wote Municipality, ĩndĩ nayo Emali yĩ nthĩnĩ wa Emali Sultan Hamud Municipality. Ĩndĩ twĩna soko ĩno ĩkwĩtwa Makueni Fresh Produce Market, ĩla yĩ vaa katika soko itũ wa Emali Town. Soko ĩno, project ĩno ya Emali Fresh Produce Market yĩthwa ĩlĩte ũtethya anabiashara aingĩ, anabiashara aingĩ zaidi wa 500. Katika anabiashara asu twĩna wholesale business people ambao nĩ mekwĩthĩa me andũ 30 kana 30. Retail business people, tũ expect twĩthĩe tũtargetĩte andũ 96, na asu monthe twĩna sioski sya kwĩanĩa. Soko wa Emali wĩkwatĩw'a kũkũna njeki atandĩthya mbee wa 1000 nthĩnĩ wa ũthoosya wa syĩndũ ila syumĩte mũũndanĩ, ũndũ ũla ũkũkĩlya ũtandĩthya nthĩnĩ wa soko ũũ na ũla wĩ makomanĩonĩ ma Ilovi, Mombasa, na soko wa Loitoktok ũla wĩ mũvakanĩ wa Kenya na Tanzania. Of course, atandĩthya asu ĩla twamatethya na kwa nzĩa ya kwĩthĩa mena vandũ vaseo va ũthũkũmĩa, nĩmaendeea matonya kũkwata ũkwati wĩ ĩũlũ, na manakwata ũkwati wĩ ĩũlũ, definitely as a county government, wĩthĩa tũtonya kũ earn more revenue. Tondũ soko wa Mũkũyũnĩ ũndĩtwe, now'o naw'o wa Emali ũendee na kũseũvw'a. Soko ii ikwatiwe kũvingũa mwei twathi wa kana, o tondũ mwene kandalasi ũla ũũngamĩe waki wa mũlati wa Emali ũnĩkũelesya. Kwanana na ũndũ wĩa tĩthũkũmĩte, nĩtĩnenganĩte the best quality ĩla tĩtonya kũ achieve, na ĩla mwene nthĩ ũtonya kwĩthwa eanĩwe nĩyo. Na oyu i structures, i nyũmba syonthe, nĩtĩvikĩtye around 90% ya wĩa vala tĩtialĩtye langi wĩ w'oka. Na concerning i drainage, oyu nĩtambĩĩte kwaka road channel na road curbs, vala tweteelete kwĩkĩa cabro. Na tũvangĩte kũmina project by matukũ 30 ma mwei wa kana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi Ndũnyũ, kuma vaa kaunti ya Makueni.